Koinei te rā 30 o Mei, anei ngā taioro o Te Tairāwhiti. Ki Ngāti Porou, ka tae atu ētahi o te Poari Whutupōro o Aotearoa ki te kēmu āpōpō ki Ruatōria i waenga i a Poverty Bay me Ngāti Porou East Coast. Ko Kevin Mealamu rāua ko te kaiako o ngā Ōpango, ko Razor. Ki Tūranganui-a-Kiwa kei te noho mana tonu a YMP i te whakataetae ā-rohe o Tūranga. E hinga ai a rātou a Tapuwae 39 ki te kore, e whitu ngā wikitōria i ngā kēmu e whitu. Ā, ki Kahungunu, pēnei anō i te toa Four Square o Ruatōria, I wikitōria hoki tētahi kaitākaro i Heretaunga, ka mauria e ia te 147 mano tāra ki te kāinga. Koirā ngā taioro o te wā, ko Rāhia Tumutumu ahau, nau mai anō ki Kapu Tairāwhiti. I te Rāhoroi i tū tuatahitia ai te kaupapa Iron Māori Marae Wero ki Te Matau a Māui, e āhei ai te hapori whānui te whai wāhi atu. I uru mai te hunga nō ngā reanga katoa, ehara i te mea mō te whakataetae anake, engari he kaupapa kē hei whakakotahi, hei whakakore hoki i te tinana me te tautoko i a tātou anō. I tae atu tā tātou kaikawe kōrero a Rāhina Huata o Te Reo Irirangi o Ngāti Kahungunu. Nau mai, haere mai rā e te iwi ki tēnei kaupapa nui whakaharahara e kī ana ko te Iron Māori with a twist. He wero tēnei ki waenganui i ngā marae, so that's pretty exciting. Let's go check it out e te whānau. Kei konei, kei taku taha, ko ētahi uri nō te marae o Arimapa. Tēnā koe te whaea. Tēnā koe. Kei te pēhea? Kei te pai āianei. Rawe. Nā, ko koe tētahi i kauhoe i te rā nei, nē? Kōrero mai mō ō wheako. Ā, ā, katahi anō ahau ka mahi pērā i roto i te whare. Ko tāku he kauhoe i roto i te moana. Āe, engari he āhua paku rerekē, engari he rawe nā te mahana o te wai, te rawe o te haumaru o te whare, koinā, ia, me te, me te āhua anō i waenganui katoa nā kaiwhai, āe. Ko wai koe, ā, he aha tō marae? Ā, tēnā koe, ko Rongopai Kera tēnei, ā, he masa nō te marae o Waitata iwi a Mōhaka, ki Te Wairoa. Ka rawe. Nā, kātahi anō koe ka mutu? Āe. He aha tāu mahi i te rā nei? Ko taku mahi nei ko te, ahakoa i kī a te oma, koina koe ki koe nō, i te taha o ōku hoa piripona nei, mātou nei ka haramai ki te, mi, ki he timatanga mā tātou Ngāi Māori, ki te whakaoranga i a tātou i roto i tēnei āhuatanga katoa o te reo Māori. Ka mau te wehi. He aha ō whakaaro mō te kaupapa nei, te Iron Māori, me ōna here? Mīharo rawa au ki te kite i te āhuatanga o te kauhoe nei, ko kite te haumaru o tēnei o tā mātou whānau, pērā tonu i te wā i kā rātou eke paikikara, me te hīkoi, you know, mīharo ki tēnei o tā mātou hāpori kia whakarite he, he, me kī, he rēhi pēnei ki wēnei nei. How long have you been practicing or training for? I've been training for the last 50 years for this 5k run. Ka pai. And do you have any encouraging kupu to any other marae? What would that be? Oh, just get out there whānau and do it. Yeah, it was fun today. It was a good vibe. Yeah. Nice whakapakari tinana. I'm Terry Lee Tupu and I'm representing Whetumarama from Frasertown. So how you feel now? How's it all? Oh, amazing now that it's done. Yeah. It's not our first time, like no. it's not our first rodeo. We've done it before. It's so much fun. And we're not athletes. Like, you don't have to train for the Olympics. It's all whānau orientated yeah. and they awhi you along the whole way. yeah. He aha ō kupu akiaki ki ētahi atu? Oh, tēnā e kuia koe he koroua rānei pēnei i a au, ā, kia kaha ki te whakapakari tō tinana kia pai ai tō mahi māra kai, māra puti, ngāwari te mahi wīra, ini, takaparakatehi i a koe i pai mō tō tinana, āe. Kātahi te kaupapa whakakotahi i ngā whānau ko tērā. A kāti, ki ngā tohu huarere ināianei. Tuatahi ake ki Ruatōria he hau ātaahua nō te uru ka kaha ake mō tētahi wā i te rangi, 19 te pāmahana, pai hoki tērā mō te kēmu āpōpō. Ki Tūranganui-a-Kiwa he rangi paki, he hau matatara nō te uru, ka māmā ake i te ahiahi, 19 hoki te pāmahana. Ā, ki Te Matau-a-Māui he ōrite te āhua o te rangi, he rangi paki, he hau uru, ā, ko te pāmahana nui, he 19. I mua i te whakakapinga, he maimai aroha nā mātou o Kapu Tairāwhiti ki tētahi o ngā kuia pūmau ki te reo irirangi o Ngāti Kahungunu, kia Nanny Maraea Tanoa. I kitea ia i roto i tētahi o ā mātou kaupapa i tērā tau, nō reira, kei te māreikura te aunga o te moe ki a koe. A kāti, ko rātou ki a rātou, ko tātou ki a tātou, hei konā mai rā i roto i ō mātou whakaaro aroha.